Hello, hello. Houbung mipite ho jouse, nabonchauvin, nikho pha, nikho pha eipeh uva Pathen thangvah in tahen lang, kei hi alaiya kadin lou le kahi thei lou. Hijeh chun alaiya kahung din got ahi. Tuni Pathen thusei dinga lamkai hon eiti mu chun kiphatlamna lentah kanei in, ipi jeh ham itile, eiho houbung sunga hin, pastor jong gup le sagi inei uvin, hiche ho lah a hin, doctor jong ni inei uvin, chukit le, pastor kumlui tahtah jong inei uvin. Hiche chu keu hilouvin, ivetna hile, pate ho jong, pastor ho sanga thusei them tahtah jong um intin. Ahivangin hiche ho lah a hi phat aga kichan hi kahisap le, kei jong kakipah lheh jengin, hijeh chun lamkai ho chunga kipa thu kaga sei in ahi. Achule tuni hin, Nu Lhingboi Mangte, ama la sa khalou kahe tin, ahivangin la asah chu ngai lheh jengin, ama birthday jong ahin, kipa um isah uvin, Pathen in, Lhingnu le Lhingboi phattheina boh jing hen lang. Nungah ho keu keu la sa them ham kiti le, nute ho la sa them tahtah mu uvin na, lungmon um lheh jenge. Chu ga seidoh nom hintin. Tuni hin thupi hi chairman pa le secretary pun ani tah hon a kha kha in phone le as, kei jong chu nervous kachi doi chu. Chu thupi hi kathusei ding hi thum vei kakhel ahi. Amasapen a chu ipi ham itile, Pakai koma sep lhan. Abana chu kiging jing in um in. Tunia hi athumna hi. Kakiha got lheh jeng, kakiha got behseh in. Chu phat le kan ban sei chat vei dam jong kahin. Ipi jongle, kanu vin nan sot sei lou ding ahi tin. Ahile, gihna khat um hi. Ahile kanu lam nu in, phat khat vei chang chu iti sei sot jong ipi khoh dam. Amani akinel hon in. Kan sei phat le kanu va che ding ham, kanu lam nu va che ding ham, ti chung kihe tante. Ipi jongle, Pathen in eipui dan dan va che ding tan tin, anung langa khu, kachate ni jong, hoi tai vet na hin na. No, masang sanga, amaho masanga nervous kichi jo. Hichu chu hin tin. Kipa um isah uve. Chu chu hin tin. Tuni hin, Pathen thu ikihoulimna diu ahin. Kaga ngaito na hile, ipi kisei ding ham ti hi, thupi kakigon lai tah hin kasei bang chun sermon ni hi aboncha kakigot jo ahitai. Achaina hin ka YouTube hi kaga le ngai le, kathusei khat kan thah gel doh in. Hiche kathusei got hi, houbung uva dinga jong apoimo a kangaito. Achule kapohnat pen khat hi, kana hei, athah kan kihet doh. Hiche chu tunia hi hin sei diu ahi. Hiche chu thumakai tabang a hi kaga sei hin tin. Ipi jongle tuni hin Bible chang chu Nu Hohoi in eihin simdoh peh tauvin, kamit be jong kan kihei kit e, kakiha got val behseh a. Chule tuni hin Songgel Haosapu jong jail hung dim jong aga kimu in, amaho masanga thusei thei dinga kaum jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Ahile question khat hi kaga doh nom e, kidonbut jet jet u tin na, kijachat pou tin. Houbung mipite thakhat hi jeu chun na. Ahile, Kuki chate ho dinga, ahilou ahile, eiho nam mite dinga, angaichat pen hi ipi dem? Inam mite diuva ngaichat um pen hinte ti hi ipi dem ti hi chomcha khat ga kihoulim ute. Ipi hinte nati uvem? SA, separate administration. Ahile lamkai ho dinga angaicha pen hi ipi ahi dem? Kitahna hinkho man ding. Nute hon ipi te nati uvam o? Kipumkhat ding. Kipa ume. Tunia ithupi diuva kadei chu ipi ham tile encouragement. Na, kitilkhouto ding ti hi kahin seidoh nom in ahi. Kitilkhouto ding ti chu ijo in, ho hoi jin ahin sim tan, hiche a hin ipi sei em tia le, Haggai lekhabu, Haggai themgao lah a hin, themgao 17 umin, themgao 17 lah a hin, themgao len nga umin, themgao neo 12 um ahin. Hiche themgao neo ho lah a khat Haggai kitipa hin aseidoh nom pen hi ipi ham tia le, thil khat aumin. Hiche chu ahile kitilkhouto ding ti ahi. Ahile ipi a kitilkhou ding ham ti hi khat aum kit in. Haggai lekhabu in aseidoh nom pen hi ipi pen a chun kitilkhou te ti ahi dem? Mo seisei uvo. Nasei khah na pha, nasei khel u jongle nakivo ding ahiuvinte. Ipi ahi dem? Haggai lekhabu a aseinom tantan khat um chu. Hiche ahi. Aseinom tantan hi ipi ahi dem, nute ho khat in hin mo seisei diu o. Ipi ham? Ipi ahi dem? Nalunggel in sei un kati ahi bou ve. Ha? Ahilou le kina de tiu ham? Ipi ahi tadem? Hiche a Haggai themgao neopan aseidoh nom pen hi ipi ham tile, houin sah phat ding. Na, Jerusalem houin sah phat ding ti hi ama hin aseidoh nom pen. Hiche a kona hi ama hin koi ipi ti tilkhou a houin kisadoh ding ham ti hi ama hin atup pen khat ana hi ne. Tunia Pathen thu kasei sung uva hi, kasei sunga hi, thil ni nalunga nakoi jing kei diu ahin. Khatna chu ahile, Juda te ho Babylon a kona hung galjam u, sohchang uva, Babylon a pat a hung kile uva chu atup pen u chu pen Jerusalem houin sah phat ding ti chu ahin. Hiche chu Juda te ahin. Eiho Kuki worship service a hiong hi ipi ahi dem? Tulai tah hi i ngaito kha pen u chu. Tua hi kum 2023 chun eiho jong Imphal a pat in tamtah hung lhai uvin, hung jam tauvin. Hiche lang kisukhom tauvin, masanga chu eiho nu hi 200 300 dinga chu hoibep soh hi chu. Ahivanga chu i hung jam lut soh kei phat uva hi, mi asang sang hung hi phat uva hi, anoi langa hung dimset ta, tun anoi langa khat cha um pon na. Anoi lang dimset nu, achung lang dimset nu, cha kingaicha pen hi, houin mun thah angai e, houin thah isah angai e, houin mun len angai e, ti pa chu ahi na. Hiche kasei sunga hin, Juda te thusim kasei sunga hi, ilunggel uva ikikoi diu chu. Juda kamin phah le Kuki worship service hung ahi ti hi, nalungthim a nana kikoi cheh diuvin, Pakai min kahin temin ahi. Ahile, lungset tah in Bible choi jousen, hin dom sang uvo lungset tah in, houin kikai a na Bible choi i um tei diu katahsan e. Kipa me, kipa me Bible choi. Ahile, Haggai lekhabu hi lungset tah in phetdoh san kikoi soh kei ute. Phengmai 1278 nu ahi. 1278. Haggai lekhabu 1277 na. Hiche chu Haggai lekhabu pa page number ahi e. Ipi jongle Pathen koma panpi thumna, taona nanei masa u hite. Tao hite. Pakai Pathen, tuni hin nalungsetna, nami khotona, nami hepina te ho neichansahna jal in kei jong Pakai lhasam tah, nalhacha ho lah a jong aseithem lou pen, amimo pen, ahat lou pen hijongle, nathu seidoh thei dinga neikoi jeng kakipah e. O van Pathen, thusei kathem pon, ahivang pohnatna tamtah kanei in. Tunin kaseidoh teu hi, kasopi teu lungthim a thu sei dingin Pakai sumna chang chu kathum ahi. Amen. Neo jo hina hung doh lele e. Ane thim u te. Tunia isei doh nom pen u chule ipi ham tile natong dinga tilkhou ihiuve. Natong dinga tilkhou ihiuve, ti chu ahi ne. Hijeh a chu Haggai bung 2 chang 4 na chung ivet na hile, hijongle tun hangtah in pang un, ijou naonu na sim tan, Vo Zerubbabel, tin Pakai in aseiye, Vo thempu chungnung Jozadak chapa Joshua hangtah in pang in. Chule gamsunga mipi jouse hangtah in pang uvin, tin Pakai in aseiye. Thanei pen Pakai chun, natong uvin, keiman kapanpi jing nauve, tin aseiye. Pathen in Bible chang simnau phatthei boh sang le, avel in phatthei boh pi tauhen. Hiche lai a hin, imu diu chu ipi ham tile, natong uvin, ahung kiti theina chu ipi ham ti ahile, Second Chronicle, bung 36, chang 20 le chang 3 chu ivet na hile, Persia lengpa Cyrus chun hitin aseiye, Pakai van Pathen chun keima leiset lenggam jouse hi eipeh ahitai. Chujongle Judah gamsunga Jerusalem khopi a chu ama dinga houin khat kisahdohna dingin jong thu eipe. Koi koi hijeng jongleu chun, amite lah a cheng nangho hi nabonchauva Pakai Pathen panpiuvin, hitobang mi chu kipat henlang che tauhen, tin aseiye. Hiche a hi koi a, Pathen in koi atildoh ham tia hi na. Pathen in koi atildoh ham tile atildoh chu koi ham, Persia lengpa Cyrus. Na, atildoh chu. Hiche a chei a chu, aman asei chu ipi ham tile, Jerusalem houin sa dingin thu eikipe ti chu. Hiche chu koin asei ham tile, Pathen in Cyrus lengpa chu ahin tildoh hi chu. Ipi ti ahin tildoh ham tile, ihetauvin, lenggam hi, Babylon lenggam hi, Judah te ho hi Babylon lengpa Nebuchadnezzar hin, ama hin, sohchang dinga ana pui ahin, sohchang dinga ana pui lai Judah te ho hi Babylon a aum sung uva hi, hiche Persia leng le, Persia te le Medo te hin, amani hin Babylon hi alah chu. Iti alah ham tia, iti alah hon ham tia, baicha khen alah hon hi chu. Alah hon dan hi ivet na hile, Euphrates kiti hi Babylon khopi sunga lut, vadung chu lentah chu lut hoitah abol u ahi. Hiche lai a hin Medo Persia teni hin ama lenggam ni hin akitho hon in, twi chu atingkang hon in. Atingkang hon phat na hin khopi sunga hin alut uvin sepai ho si, hiche baicha khen a Babylon Nebuchadnezzar kitipa koiman athah jou lou dipa chu amanin baicha khen a hi capture abol ta chu. Ahile chea chu, hiche jou a hi Babylon te ho alhu tan, chea hi Medo Persia te in Babylon hi control ahin bol ahin tan ahi. Hiche phat lai a hi ipi ti ham tile, Judah te ho sese hi, Babylon a soh a um ho sese hi, amaho sese hi, koi hijongle Persia lengpa hin, Darius lengpa in, aman asei peh chu ipi ham le, koi hijongle sohchang ho chu, agamla kinungle ti thei ding order khat hung um ta chu na. Hichea chu amaho hi, Babylon a pat a Jerusalem, amaho gamla hung kinungle u ta chu. Ahung kinungle uva hi, hiche lai thu pa chu isei doh nom e. Ahung kinungle uva hin atup masapen u chu ipi ham tile Jerusalem houin sahphat ding ti chu ahi ne. Jerusalem houin sahphatna ding ahin, hichea hin Pathen in Persia lengpa jong Cyrus jong chu ana tildoh hita. Ahivanga amaho loi hin ipi ti ham tile, amahon asei chu ipi ham tile, hichea hin, hiche kasei masang chun, Cyrus lengpa hi Pathen in ana tildoh chu. Ahile, Judah te lengpa le thempupa chule mipi hi koin atildoh ahi dem? Haggai kitipa, themgao neopa hin ana tildoh ahi chu. Ana tildoh a, ama hin Zerubbabel kitipa hi Judah leng, Judah, chilai phat Judah leng kitin Bible a chun na. Koi pen in Leng a ponsah ho vang chu akihepon na. Babylon lengpa ham, Persia lengpa ham vang chu akihepon. Ama hin, ama hi Haggai themgaopa hin ana tildoh a, tua thempupa ana tildoh a, chukit le mipi ho chu ana tildoh a chu. Jerusalem houin sapha dinga. Hiche jeh a chu Zerubbabel kitipa hi ama hi, ama hi Jerusalem houin sapha dinga hung kigong a, mi jong, mi 2000 toh Babylon a pat a chu Jerusalem lang hi ana jot u hi chu na. Hiche an, hiche houin sahna dinga hi, amaho hin, kum ijat Babylon a um ham tile kum 50, ahilou le kum 50 le kum 70 kah um ahin. Hiche lai hi amaho hin Pathen in Zerubbabel, Cyrus lengpa tildoh ta ahivang amaho hin ipi sei u ham tia le, ana veu le hen. Haggai bung 1 chang 2 a chu i vet na le, Pakai houin sah phat ahung lhung hih lai e, ati nalai u chu. Min lengpa hung tildoh ta, sum le pai ma jouse ning chan a hung go ta, ahivang chu amahon asei u chu ipi ham tile, Pakai houin sah phat ahung hih lai e tiu chu. Pathen lunghanna khat na chu chu na. Ani a chu ahile amahon, nangho le, Haggai in aseiyin, nangho langa kijem hoi in, in nom tah tah nacheng uvin, keima, Jerusalem houin sah phat ding nagong pouve, ti chu Haggai hin, mite ho, Pathen in asei Haggai in aphondoh chu. Hiche chu ahin. Athumna le, houin a khohsah lou jeh uvin, nangho vangphatna nanei lou ding. Jerusalem houin nasah phat nom lou jeh ahi, vangphatna nachung uva chu lou ding, ti kit ding ta chu. Pathen in na. Jerusalem houin sah lou jeh ahi, amaho vangphatna nachunga chu lou ding. Nakigel phat diu ahi, ti chu. Namuchi tu jong lhomcha bou na-at doh uvin, naneh uvin vahset in nane thei pouve. Tui nadon un, nadangchah u achim poi. Pon nasil un, naponsil u alum poi. Nasum dim u, sum nalo ho, nasakhao toh vange, ti chu. Pathen in. Hiche Judah mi ho hi, Judah te ho hi, atup pen Pathen atuppi, ahile lengpa natildoh ta, lengpa jong sum le pai ma jouse gam, lengpa Cyrus ti leiset pumpi a, ama pa naphatsah pa chu amaho loi hin delay tactics abol kit u chu. Abol jeh uva chu Pathen kigel phat uvin ati chu. Hijeh a chu Haggai in ipi sei tam, kingaito uvin, iti um nahiuvem, nalungthim uva hin gel uvin lang, ngaito tem uvin ati chu. Ngaito tem uvin. Ahile, ipi nabol diu ham? Ipi nabol diu ham ti chu. Pathen lunglhaina chu ipi ham ti chu. Pathen lunglhaina chu ipi ham tile, Haggai bung 1, chang 8 na chu sim mai le. Nangho thinglhang lama che uvin lang, thing gasui uvin lang, kahouin sapha uvin ti chu. Hiche chu kei lunglhaina ahi ti chu. Pathen in na. Pathen lunglhaina chu Jerusalem houin sah phat ding chu alunglhaina ahi chu. Hijeh a chu ipi nabol diu ham, Jerusalem houin nasah phat diu. Hiche keima lunglhaina ahi ti chu. Hiche ahi. Hiche Jerusalem houin sah phatna ding ahung kipan na hi, Darius kitipa hi leng ahung hina. Ihetthem diu khat chu Persia leng ho hi leng nga aum uvin. Leng nga lah hin Cyrus hi leng len pen le achungnung pen ahi, chu chu pu ahi atiuvin. Le Darius ahin, achukit le, Cambyses atim chu Bible a kamu hin, ahivang lekhabu khat na kamu hin. Ahin, Artaxerxes kiti ho loi, Ahasuerus kiti ho loi, amaho leng nga ahiuvin. Hiche leng nga lah a hi Darius kitipa hi, Cyrus lengpa hin angansi ahin na. Hiche a hin angansi ahin, hiche a hin, ijou isei bang u chu ipi ham tile, Haggai themgaopa hin, Pakai koma o ajah chu, nangho in Jerusalem houin sah phat ding hi delay nabol uvin, in nomtah in nacheng uvin, tui nadon uvin, nadang chim thei pouvin, ahilouleh sum na tamtah tah nalauvin, nasakhao toh vang. Ipi jeh ham itile nahon Jerusalem hoi nasah phat lou got jeh uva hi, hiche jeh a hi Pathen phattheibohna nachan lou hi. Pathen phattheibohna channa diuva chu Jerusalem hoi nasah diu ahi ti chu chu. Hiche a chu aman Haggai themgaopa in ipi asei tam tile, aman Zerubbabel, ahilou Joshua, mipi ho sese hi ahin tildoh a, ama hin Haggai themgaopa hin ahin tildoh a. Hiche a pat a amaho Jerusalem sapha dinga, houin sapha dinga hung kigo tau chu na. Hung kigo uva, amasapen a hi koi che ham tile, Zerubbabel mi 2000 akipui a, Jerusalem houin sapha dinga che a. Abana hi Ezra che kit na, abana Nehemiah Jerusalem kulbang sapha dinga che chu na. Amaho hi chom chom a, amaho ponau chom che hin. Zerubbabel hin Jerusalem houin sah phat ding. Ezra hin le, Pakai thu, ti thusom, lou. Hiche Mose lekhabu jih ho sese ho bona aman revise. Ajeh chu kum 70 hi mi gam a um tah jeh uva chu hiche dan thu a ima helou phat chu aman chu chu ahil tan. Ahile Nehemiah hin ipi bol ham tile Jerusalem kulbang sah phat ding ti chu ahin ahi. Hijeh a chu Pathen in ipi asei ham tile, Haggai bung 2 chang achaina lang chu ivet na hile, Zerubbabel koma hi Pathen in asei, keiman nang hi kalhendohsa nahitai. Jerusalem houin sapha dinga kalhendohsa nahitai ti chu. Pakai in ipi asei ham, kicha hih uvin, nalah uva kalhagao acheng jingin, hijeh chun kicha hih un ati chu. Tua hi, eiho hi, ivet na hile. Kei hi, soma khat jong tu ding kanei pon. Na. Ahilouleh, contribution jong kanei jou poi. Hiche sei dinga kilom jong kahi poi. Hijongle ken kapohna khat chu hiche ahi. Ipi tile kum 50 kalhing ta, houin mun le le kichoh jou lou ham ti hi kapohna chu. Na, kachangseh a. Hijeh a Pathen koma hi, kahung lhun a pat, kathei kham koma Pathen koma, en ngo lai taona, kana nei nei ji chu. Koiman hetpi lou vang. Hijeh a chu aman Jerusalem houin sah phatna dinga hi, Pathen in kicha hih uvin, kalhagao acheng jingin, hijeh chun kicha hih uvin. Keiman nangho kaumpi jing nauve. Houin sadoh uvin lang natong un ati chu. Natong un ati chu. Natong le hela thu a isei sei uva. Natong le hela imacha bol le hela. Athu a isei sei chu. Hithei lou le ti ne chu. Imacha ibol lou a le. Ikithopi ding umlou ti ne chu na. Itoh a le Pathen kicha hih uvin tia le. Kicha lou a toh Pathen eipanpi ti ne chu. Mi a ding imacha hijong kei a ding thupi tah ahi na. Houin kasah lai uva chu. Kasung hi ahom jing hi chu. Officer tamtah, Pathen a officer tamtah kanei nai. Ahivangin amaho hi officer ahi jeh chun, ipi ham amin u asit kha le, atohna jong sit hi. Hijeh a chu ken kicha hih uvin kati chu. Kei chu imacha kailou chu. Lamphel police station kom lai tah ki, houin kisa chu na. Police khat ahung jongle kasum hong that ji chu. Ahivanga, amaho masanga chu. Hei, hei, ti dan nau kam chu. Amaho chu officer ahi vang uva chu na. Atohnau toh kithoa chu hangsan lou chu. Ahivang kei hangsan tah dan a, kaum jeh a chu na katoh jeh uva chu, amaho jong. Kalima kiti le, ni jat pi na tin na. Pastor kihi jeh a chu. Hita chu hangsan tah kipan ahile. Amaho jong chun nasatah pan la ti chu. Hijeh a chu eiho lah a jong ahin hangsan tah khat a pan ahile chun anungjui le tam e ti hi kamu chu. Na eiho lah hi. Reverend Solun in, keima ga kiphatsei ta ding e. Reverend Solun in, Pastor pu, Munum Haosapu, ipi tai, Haotinlen khun, Haotinlen Vangphei khun, koimacha aseipha kha hih in, nang vang naseipha e, ti chu. Ala tham chu jam, isei phat, Reverend Solun chun asei mai mai ham lou khe pon na, ama sei kan sei hi. Kang kiphatsei hi a. Hijeh a chu, Hun kisa chai. Hichang kikichan nalai. Abana, guest house kisa kit, kikichan nalai. Ahivang kicha lou bang kiu. Na, hijeh a chu Pathen in, ipi sei ham tia le, ka lhagao a cheng jingin, hijeh chun kicha hih un, keiman nangho ka umpi jing nauve, hou in sahna dingin, na pang un nati jeh a Pathen asei banga chu kabol a chu. Laitah hi kanu toh hin hou in jong kasah hon ahi. Ahivanga chu in chu kidon lou. Hou in maimai kiboipi, kanu chu, ipi jou kisei dem lunghang hang jing chu. Chu in kidon lou chu. Ahivang ka hou in sa, in kasah u chu, sat kha, foundation kabol uva khatvei pastor khat taona kaneisah in. Abanin khom hung kitun ton pastor khat taona kaneisah in, sat khat hung kisun in pastor taona kaneisah in. Aban bana taona kaneisah in. Hiche chun natoh ding kati kanu in ahel lou chu. Akhoh dan chu. Ken na katoh lou vanga taona chu hoitah na katoh sa boi lou le ti kei a chu. Jama hin, in asa. Paisa jong chu, hesun he diu in na, deputy manager pan. Tokop ibolpi kasah sah jeng hon chu. Personal loan a asah chu. Kei sah hi ama sah hi. Hicha chu kisa chai ti di ta chu na. Hiche chu ipi ham tia le, Pathen lungdei itoh kha le Pathen in lampi agon te. Keini jong chu, phai sunga kamun a chu, tulai Meilhei 2023 a jong chu, kajao thei hon chu, ahivang Pathen chu masang in sahdoh hon chu, ama nom lou chu. 2021 a chu in sahdoh hon, ama lunghang hang jong chu na. Ahivang Pathen in sahdoh hon chu, hiche chu ama deilam na katoh a Pathen in ahet chu la. Ahei lou pi. Houbung a chu kanu vin, lou na la lou ne ta long ka la lou. Ka kiphet sei lou chu. Hegin tong tong. Ama building committee chairman hi. Tahsan na. Kipa me chairman pa na sei le, na tahsan na ve na. Hia chu lom lou a kum 10 kitong ahin, kho kasa lou hi. 20 kipoh a kal kitol hi kilungneo lou hi. Na, tua jong hi kilungneo lou hi. Paisan imacha bol thei poi, Pathen in bou bol ding. Hiche chu ahin em. Hiche a chu Pathen in Haggai bung 2 chang 8 na vet a le, dangka jong, sana jong, kei a ahi ti chu. Aneipa Pathen chu la. Sopite ho. Gam neipa Pathen hi chu. Meghalaya ho gam hilou chu Pathen gam hi chu la. Pathen a chu la. Sum jong kei, dangka jong kei a, sana jong kei a, het le ipi na lungdonpi vong. I houin sa jong ken kasei chu. Iti ham khat na, houin hi vangsetpi a, sum tamtah suna, abei ta le, Pathen a la bei le bei tante. Sao te kati chu. Lungneo pou te, aneipa Pathen ahi na, kati chu. Tua hi, hiche, Juda te ho jong hin boina to tau chu. Houin an sa uva le. Ajeh chu, Cyrus lengpa, leiset pumpi popa in, ipi sei em tia le. Pathen in Jerusalem houin sa dingin thu eikipe atia chu, aman abol jeng chu. Abol ahi, hiche Zerubbabel ho lamkaina, Nehemiah ho lamkaina, Ezra ho lamkaina, Ezra ho lamkaina chu houin asah tau chu, asah uva ahile. Hiche lang langa amaho, Jerusalem a dalhah uva chu, avaicha chacha ho hi kai, hiche Nebuchadnezzar ho chu panna bei a ding, akana lou chu dalhah u chu. Samaria jong chu Israel te ho, Assyria lengpa in akai manga chu, mi vaicha chacha, kana lou ho chu dalhah chu. Hiche kidalhah ho loi chun, amaho Juda te ho alelhun a asuboi u chu. Asuboi uva, amahon lekha khat ajih uva, koi koma ajih u ham tile, Artaxerxes, is Persia leng ho khat na, alina, angana pa koma ajih uva. Nangho, lengpa damsot in, ipi jeh ham tia le, Juda te ho ahung uvin, Jerusalem a houin asa uvin, amaho atam uvin, ahung tam phat uva ahile, igam jouse jong aneh diu, tax jong napeh lou diu, hiche phat le chun, keiho jeng, noi a tong ho jeng in jong, kaneh diu umlou ding ahi ti chu. Hitia chu lekha athot na le, Artaxerxes lengpa hi, Artaxerxes lengpa jong hin, ahile hiche chu ahile ta, Jerusalem houin nasah bon nangah diu ahi. Angahsah ta chu. Angahsah phat na hi kum 16 hi. Houin kisah tang hita chu. Atan phat na hi ipi ti tam tile, Haggai themgaopa le Zechariah themgaopa hung kipat lhon a, Jerusalem houin sah a, aban ijom diu ahi, ati lhon a amani thempu teni hung kipat lhon chu. Hung kipat lhon a Zerubbabel kitipa, thempu Joshua kitipa, mipi ho ahin tildoh kit ta chu. Ahin tildoh phat na ilo ding ham tia hung kihou le, hung kihou le chu Bible a jao lou hi. Hichea chu amahon ahin gel u chu, tuhin eiho hin Darius koma, lengpa, Persia lengpa Darius koma lekha thot utin, Cyrus lengpa hin ama hi houin sahna dinga thu ana pe a, hiche chu kana bol u ahi, tia lekha thot u le. Amahon jong hiche kiseina chu ahin hol u, thuchih kiseina khat ahin hol uva le, hiche amu phat uva chu, ipi Darius lengpan ipi sei tam tia le, aman lekha ahin thot kit na, Samaritan ho, Samaria ho, Samaritan ho, hiche Juda te ho, hiche ana toh chu, ana nahsahpi hih uvin, ati chu. Na, ana nahsahpi hih uvin, ati chu. Hiche keu hilouvin, Jerusalem houin a pat a, Solomon houin sahna a, asunga thilkong le lheng, ahilou dangka sana ho jouse, nalah doh uva Babylon nan temple sunga nakoi ho jouse nanung peh uva, Jerusalem houin sunga nakoi diu ahi ti order khat ahin lha ta chu. Na, sopite ho, Pathen apan phat le imacha hahsa nom lou chu. Ahin ti ta chu, Darius lengpan thupeh khauh tah anei ta chu. Abana chu ipi sei tam tia le, houin kisahna sum lut jat lengte ho, sum kholna sum jouse hi houin sahna napeh diu ahi ti kit ta chu. Darius lengpa hin na. Achule, kai kidang ho sum jouse hi houin sahna napeh diu ahi, ati kit ta chu. Ahile thempu hon angaichat gancha ho jouse chu, gancha ho nana peh diu ahi, ti kit ta chu. Hichea chu aman seina chun, koi tabang kathupeh nilkal a um ahile, alhongpi kibat doh ding, ti chu, asutpi kidoh ding ahi, tia, gihna peh kit chu. Abana chun, aseina chu, ngaitah a asei kit a, koi tabang ka order na sukeh na um thei lou diu, na molso diu ahi ti chu. Pathen thangvah man na. Hichea chu Pathen in Cyrus ana tildoh a. Leng Cyrus ana tildoh a. Abana Zerubbabel, Judah lengpa, thempupa Joshua, mipi ho ana tildoh a, ana tildoh dungjuia chu, amahon Jerusalem houin hi asah bana boi ta chu na. Houin kasah jouse hin keiho hin, houin hi lha 5 sung sese kasah u. Ka gelgel hat kakisah dan ho. Leiset jong feet 5 langa sang kisung. Hicheng chu Pu Lunse hin, Pastor Pu, uku koi ho tin, nala lentah khat min, uku koi ho tin cha hin, leiset polut sung u te kei kanop lou. Se, chuche bol uva le, Meitei ho in hung engse diu. Isah man lou diu ahi. Hijeh chun leiset hi lampi langa sun diu, leidoh diu. Na, bora idop diu ahi kati. Hichea chu kahung kithulhuh uva, bora dop nit nena chu feet 5 lang bolhoh la kasun uva, houin kisa lou chu. Pathen thangvah man na. Natong u nati chu Pathen in. Hichea chu ka houin sah u chu vet uva ahile, mi houin kailou ho, ka houin a kailou ho jong sum ipeh u chu la kitan dan. Song, nel, ahilou ahile, cement, thih, jong ipeh u chu. 2024 vela chu kanu toh kakithulhuh nau chu le nung che ding. Guest house chunga chu pastor quarter sah ding ti hi phatah a kei 2023 January a chu kaga che a, houbung ho toh kihoulhahna kanei u ta, sah pan ding hita. 2023 a chu. Ahile chua jong hi Molnom haosapu hin thih jong, cement jong atoh ding sa ijat khat um hi chu. Na. Hijeh a chu ipi ham sopite ho ivet na hile, natong uvin kiti pa hi, pa poimo chu. Kitilkhou ding. Natong ho chu tilkhou ding, tosot ding ti ne chu. Tun jong sopite ho, Kuki Inpi lamkai ho jong, ipi ham angaichat u, mipin itosot diu, itilkhou diu. KWS lamkai ho jong, itosot diu, itilkhou diu. KSO jong, itilkhou diu, itosot diu. Hiche chu amahon angaichat pen u chu chu. Houbung te, houbung mipite ho jouse, lamkai hon angaichat chu chu chu. Kipa umtah khat chu tukum Christmas chairman in pan sau le. Tahi Christmas le New Year hung kichai le ipi ham. Ngaidam thuma vale le na di jong hung mai thei na. Nu ho chung. Ka hung va jong le ni ni accept ngai na. Thil chu ijat ham khat kibol doh thoi vang ngaidam thum na um mai thei chu. Am kha ya ka hung a jong le, na kin ka gel da ka hung a jong le, ni ni ngaidam diu hi o. Hiche chun tuchung Christmas chairman nei pansah mai mai uva chu ka mudoh chu ipi ham ti le, thil khat ka mudoh um chu sopite ho na. KWS Shillong kilamkai nop dan hi, lamkai ho itosot ve ti hoitah ka mu chu. Nungah gollhang hon jong lamkai hoitah atosot ni. Ti ka mu chu. Mipa, minu mipa hon lamkai hoitah tosot e ti ka mu chu. Ka kipah dan. Ka hinkhoa Christmas chairman ka panna tuchung hi chu. Chairman pan. Hin chan chu, ka kipah vang ka kiphalam dan kipong ka lou ya chu na. Ka kipana len pen chu kei chairman ka pan ka kipah pon. Mipi ho kilungto nau ka kipah chu. Hitabang hi mun dang a kimu ponte ka ti chu. Kimu lou di hi. Naote ho pat tho dan. Thu ngai dan. Ka thu ngai dan. Hin. Christmas a kibol ho te nin pachat u le kei jong, kei secretary pu toh ka ha pan behseh, secretary pu jong tuni hung kai lou ha. Bu si ve a ni nga lang kol hi chu ong. Kei jong tu chan nga ka bu si kichai thei lou na. Nin phat sei uva le keini chu ka ha pan val hon ta dam kei ta lou. Kidam mo lou ai tai. Hijeh chun sopite ho, tunia i seidoh nom pen u chu ipi ham tia le, kitilkhou to ding, natoh pan ding, ti chu ahi. KWS houin natohna, bolna um ta le, ipi bol diu ham? Hangtah a pan diu ti. Ipi ham nabol theina sopite ho? Sum nanei lou a le natao thei chu la houin a dinga. Sum nanei a le nakon thei jong le, sum a chu che ijat ham nachoh thei chu la. Ka kipan tah khat chu houin kasah u hin. Supermarket na hi U Thonglet i pa in a kachen ahi. U Thonglet in glass jouse hi in topi chu ka in nei pan na. Glass, che glass pen hi. Ahoi pen pen hoi nalai. An to. Ahile achung tin chu U DP in an to. U DP jong kahet nailou pi chu koi hi jong. Ahivang phone a kakihou hon. Phone a kakihou hon a, asum jong chu Mumbai a pat na Lalboi achapa in post a, airport na kakila. Lakh 1. Hichan gei chu Pathen in na, Pathen a dinga hoitah natoh le Pathen in jong eikithopi chu. Ahivang a kei hin na, mi a ding kasei le, keima ding kakisei thei lou chu. Akhohna khat in na, officer tamtah kanei a, ahivang keima ding kakisei thei lou. Apana kakisuh lunghang a tam a tam. Kahung doh kona chu kipah um behseh lou chu la. Kadatmo dan na chu bang kitong a na. He kati. Hiche a hi lamkai hon ihet diu chu ipi ham tile, ihet diu chu tile kei happy toh kilou in na. Kamudoh chu ipi ham tile, hoitah a natoh le vang koiman eipahcha behseh hi. Na. Pa, chairman pun mi lungthim e tin, kei mi lungthim kei kan seidoh e. Non seidoh lou thu in na. Hoitah a natoh le koiman eipahcha lou hi. Hijeh chun natong uvin keiman kaumpi jing nauve. Kicha hih uvin keiman kapanpi jing nauve, atin. Achaina kaseidoh nom chu hile, katup pen chu ipi ham tile, KWS hi kei jong kanu hi ahung ki pension phat le kadalhah mai thei tai. Nang ti chu nahi, hijongle i um kah uva hi KWS a hi itobang contribution kabol thei dem ti hi i kigot cheh diuvin Pakai min i kitem u ahi. Pathen in seidoh jouse chan chan phatthei boh peh tauhen.